الشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, onará mottún ar gossá buli rajori. Toi foila saiyí de, iyattún foila cúru ebbe hádis ibá saiyí ze, nobir hádis. Hotá uore riba muntazir foila cúru. Yar fore hon saiyí de dusra lombor hádis ibá. Hás gorí channel bó subscribe goríban. Rohingya zubanor mazé hádis cíkito óile ar page bó follow gorí rakíban. Tala Urdu ma foródde óile Urdu ma abar buzái diya foribó. Rohingya zubanor mazé foródde óile aste aste ki faribán, cíki faribán, yar fore buzái diya no foribó ar. Añára zendilla hotá endilla hon na. Nilai onará zodi cíkito mone hoó, añí video mazé lombor di, to lombor loi contact gorí ki cíki faribán. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hotá lamba no gorí cúru gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hozorot Abu Bakar roziyallahu anhu ttu ruwayat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallame irshad formaiye, ze maincé e kolimare kobul gorílo, zibare mui nizor sasa Abu Talebore íbar moutor oktot pec goijjílam. Ar íbaye rod gorí dil. Kolima íba manúic íballa nejator zoriya ó. Íba alhamdulillah buzí faijjó buli acá gorír. Iyattún duin tin hotá Urdu ma gola iya. Toi zibá onará rod gorí ín gorí de mani kolimare ki gorí félaiye, ferok di félaiye de. Iyan ore zeriya. Yar fore pec zibá goijjílam buli hoór, íba Huzur sallallahu alaihi wasallame kolima ki dil de, torkin dil de. Allar nobiye kolima ki dil de, torkin diye de. Te torkin dil, kolima foitto hoil, nizor sasa Abu Talebore ki no fore, kolima no fore. Iyan ore zeriya kolimare ki rod gorí félaiye, mani iyattú ferok di félaiye, kolima no fore, ar en goddúa. Te iyan no buzí buli onará abar buzái di hoijje. Te onará to cíkito mone hoó, añár video mazé lombor asé, contact gorí aiba, WhatsApp lombor íba, onará to WhatsApp íba add goille WhatsApp aizaibo. Onará asan asan, alhamdulillah, hom somor bútore cíki faribán. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.